chwng thansa nango. Thansa kwrwi khe chwng kunu dino khlai manya. Bai khe chini ADC area o tabuk o swkango adhibeshon o Greater Tipraland hwnwi tini budget no aro bill pass khalai ri rimani. Hwnkhe chini jonosongkha jodi kom hwnkha khe chwng a bill no pass kha ni under o tongo. Or o ha wngkha chini rajani, chini bubagrani ha hai se. Abo chwng oswk jora sinani nango. Phiyaba siphano se chwng tini chini bubagrani kok twiwi ba chini kokno chwng kunu jagao samungo thepai se maya hwnkha khe. Nai nai di chwng bo jaga wngwi tongkha. Chwng tribal, upojati, jonojati, bibhinno rokom phajagwi tong tongo jat khachukya hwnwi. Aboni bagwi tabuk twrwk twrwk chwng o upojati hwnjakma rok bo twrwk twrwk chini sikkito somajni borok rok, borok bo uansuk khna tini o tribal hwnwi je mane tribal ni phunukni tang borok bo uansuk khna abono bo chwng twrwk twrwk chini gonotontro ni bisingtwi no chwng abono hai hai khe khai chwng abono adhibeshon o tisawi chini obono bo jati hwnwi kaisa porichoi rwnani bagwi uansukmung phainai. Aboni bagwino, abono tisanani bagwino chwng thansa nango. Thansa kwrwi khe chwng kunu dino khlai manya. Bai khe chini ADC area o tabuk o swkango adhibeshon o Greater Tipraland hwnwi tini budget no aro bill pass khalai ri rimani. Hwnkhe chini jonosongkha jodi kom hwnkha khe chwng a bill no pass khalai ri mankha mo. Chini borok bangmani karon chwng tini a bill pass khalai ri khna bwle ADC o simi phano. Ha? Hwnkhe abo haino chwng tabuk jagai jagai kuna se nana se chini je klai tongmani, je chini bumung kholopjak tongmani, a bumungno phiyoknani bagwino chwng tabuk chetona mansinai hai se. Haya hwnkha hwnkhe le chwng tini kwlwgwi thanai. Bahai khe abo tisanani abono bar bar bwrwi rokno ma sao hai se. Chini bibhinno jagao chini dophani buini dopha bai kaijagwi thango hai se. Buini dopha bai kaijagwi thangwi nai. Tini dophano pogwi thangwi joto sompot bebakno talang thangwi buini dopha tonwi ri rio hai se. Hai kheno chini twrwk twrwk chini dopha kwlwgwi thango. Aboni bagwi chini dopha Songsar maintain khai, bihik bwsano maintain khlaiwi chwng chini jatini bagwi bubagrano logi rwnai hinkhe chwng bo hai wngnani nang. Abo chini chwlarokbo sinani nang. Chini chwlarokno jodi chini committee khamani bisingo no chini chwlarokbo jodi nukhungo jodi thik khlai tongmani khe phatar thango bubagrano lor koroni. O chwlarokbo thik mangnani. Ar chwlarok ongkhorwi choba khlainai hinkhe ani bwrwirokbo bono sohojogita khlainani nangnai. Je bihik hinjaknairok. Bihik hinjaknairok sob somoi bwsaino utsaho ma rwna nangnai, logi ma rwna nangnai. Abo uboi pokkeno daitto soman je. Ei chwlarokni bo o daitto no ma khlainai bwrwirok chwlarokno sohojogita. Ar bwrwirok tini chongjaknairok, borokni bihik bwsai, borokni thikana wngna nangnai. Nukhung bwrwirok narwkma haino, chini nukhung songsarno narwkma haino, chini o bubagrano logi khlainai bo salsa din phano bachinani nangnai. Chini bwrwi kintu daitto kwbangma, jotono bwrwini kok saka belai khe hambai de sai khna chini takhuk chwngno. Chini bwrwirokni emon nogo samung bango, belai kosto ai khe ang nijebo bwrwi wngwi sai mano. Bo bini chwrai bwsa jodi tongkha hinkhe bini chwraino bwswk khe khamung khlaiwi bo nokni ongkhorna nang, phataro ongkhorna nang. Bubagrano logi thani ongkhorya phano chwng phataro ongkhorna hinkhe bwswk joratwi chini nukhungni samung paiwi chwng khamung khlai ongkhorna nang. Abo chwng bwrwirokbo sai mano, jara bwsai hinwi wngnairokbo sai mano. Bwrwirokno constituency ni kaisa block committee khana nang. Bubagra bai dagijak district committee tai block committee khanani bagwi chwngno nirok rohorjak kha. Abo rohorjak phano chwng to oro elakani kebo nuphano siniya. Hai phano oro chini MDC tongo, chini Buddha tongo, chini Dasron tongo. Borokno tai norokno, norokni bisingtwi kok salaino abo khlaijaknai hinwi ang kha tongo. Hingke aboni bagwino chwng block committee o khe 31 jona, president hinkhe khoroksa, vice president hinkhe char jona, secretary hinkhe soi jona, hinkhe treasurer hinkhe ek jona, tai member hinkhe 17 jona. Tei district committee to abo joto oro miliwi se kaisa khajaknai. Abo bo 25 jona se bubagra chwngno khaidi hino. Khoroksa president, vice president dui jona, secretary soi jona, treasurer ek jona, tei member 15 jona. Hingke omo hai khe miliwi khajaknai. Hingke block committee to norok ni oro ni je kaisa constituency ni khobwi se kaisa block committee khajaknai. Hingke abono tini ang kisa brief rinai oro. Tai chwng jokhon thansa wngkha khe chwng rajniti ni kok sanani dorkar kwrwi. Chwng Tipra Motha tini rajnitik dol ghosona khai chwng tini vote pass wngya ble. Tipra Motha se wngkha ba, Tipra Motha wngkha party se ble, Tipra Motha party se wngkha nango. Tangwi Motha wngba chwng rajnitik dol ya. Chwng khe Motha thansa Tiprasa 19 dopha chwng thansa Motha. Chwng dophano o bubagra jodi kwthang tongsak jodi chawi maliya khe o dopha biyang jani kwmai thango. Abo ang niji to uansuk se maya ani bokhorok tak phano abono chapnani tak phano phaiya kho. Tabuk boni bagwi hat jor khe sao, thansa khe kebono sejayawi nwng nini nokni bwsa bwtwi, nini chamari, nini hik bwsano hamjaktwi, nini noksa nok arini nini takhukno bo jokhon hamjago, aphuru definitely aphuru thansa phainai. Tei thansa phainai, abo thansa phainai. Boni bagwi nwng sakno hamjaknai, nini nok, nini amchaini borok, nini takhukno bo nwng ma hamjaknai. Nwng tini kok sawana, ang dophani samung khainai hinwi, ang tini kisa, tei kisa bisi kok ma sanai. Nwng tini ang dophani samung khainai tini kok sao, nini abo kuno meaning kwrwi, nini samung bai nini tomung chaya. A samung bai tomung chaya, abo dophani swlaimung manai nwng. Je kok kotor kotor sawi, dophani kok sawi, dok kiching dok je swbai nainai, abo swlaimung manai bo, lama o kalai ma thwinai bo, haino kalai ma thwinai bo, dophani swlaimung bai bo. Ang tai bisi kok saliya, aswk kok saino, tini kok samano mwthangkha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Hambai.